ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou. Tā tātou ia e hinaʻaro faʻahou atu nei, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻōaʻa ʻāmui. Haʻamāuruuru i te Atua, nō te aho ora noa tā te Atua i faʻaherehere i roto ia tātou. Tā tātou ia i parau faʻahiti ihora inanahi nei, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Tariu i roto i tāna mau pure, i roto i tāna mau aniraʻa, i terā Atua tō Taniera, e Atua ia ʻo te fatu i te ora. E ʻo tātou atoʻa i teie poʻipoʻi, mai te peu ʻua huti faʻahou ā tātou i teie aho, te Atua ia te reira maitaʻi ʻo tāna i ʻimi mai ia tātou i teie mahana. Nō reira, e au ia ia tātou ʻia ʻoaʻoa, ʻia ʻoaʻoa i teie mahana, mai te peu tē fānaʻo noa nei ā tātou i terā maitaʻi, nō te mea tē vai ra, tē vai ra te tahi mau taʻata, teie ʻua taʻoto rātou i tō rātou taʻotoraʻa hopeʻa i teie mahana, e tātou teie huti nei i te aho, ʻoaʻoa ia tātou, haʻamāuruuru ia tātou i te Atua, nō teie ia maitaʻi mātāmua o tā tātou i fānaʻo i te taime tātou ʻa ara mai ai mai roto mai i tō tātou mau taʻoto, e hōroʻa mai te Atua i te hōʻē mahana ʻāpī nō tātou, e hōroʻa mai ʻoia i te tahi tino maitaʻi, pāutuutu maitaʻi nō tātou i teie nei mahana, e hau roa atu, e ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua i te fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe ia tātou ʻia hiʻo mai i te tahi mau parau maitaʻi, tautururaʻa ia tātou, i roto i tō tātou mātauraʻa ia i tō tātou Atua, e nā roto ia i te taiʻoraʻa, nā roto i te tuatāpaparaʻa, e nā roto atoʻa i te pure i te aniraʻa i te Atua, ʻia niʻinihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe ia tātou ʻia ʻite mau ā terā Atua tei here noa ia tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. Nō reira, te mau vāhi atoʻa ʻoutou pārahi ai, e faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa. Nō reira, tauʻahi atu teie haʻapurororaʻa nā tātou, nō roto mai te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. Tē hinaʻaro nei, nā roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie pō, nā teie mahana, nā roto i tōʻu iʻoa, tae noa atu rātou e rauti mai ra i tā tātou mau pitopito. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha mahana maitaʻi. E ʻia maitaʻi tātou i teie taime e hau roa atu i te roaraʻa o teie nei mahana, e i raro aʻe i te here e te aroha o tō tātou Atua. Tā tātou nūmera niuniu, mai tā ʻoutou e niuniu noa mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, nūmera 49 45 59, nō te 60, nō te tahi manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro ra, nō te paturaʻa hoʻi tā tātou taiʻoraʻa, tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, nehenehe ʻoutou e faʻatae roa mai i te reira, ʻaore rā, ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, e tā tātou e parau ra te Facebook, tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei i te aroha maitaʻi ia rātou, māuruuru faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru i te Atua nō teie nei fānaʻo, e māuruuru atoʻa te Atua nō te parau tā tātou e faʻaineine i te ʻamu, e nā roto hoʻi ia i te mana o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe ia tātou e māramarama i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, terā mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi manaʻo mātāmua nō tātou i roto i te fāriʻiraʻa ia tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, e hau roa atu i te Atua, ʻia haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te mau parau nehenehe tā tātou i tuatāpapa na inanahi nei, e ʻua riro te reira parau e tauturu faʻahouraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E nā mua roa rā tātou haere i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, faʻaoti tātou i tō tātou pure. E teie mahana, e mau taeaʻe, mau tuahine, tāʻu tumu pure nō tātou i teie mahana, e pure tātou nō te huiraʻatira e ora nei i roto i te mau taʻamotu, ʻati nei ia Tahiti, ʻeiaha Tahiti, Tahiti tē vai ra te fānaʻo, tē vai ra te mau mea ʻū nei, terā rā, ʻia ʻite ʻoutou i roto i te mau motu atoʻa, tē vai atoʻa ra rātou i roto i te mau fifi, parau ānei nō te fare maʻi, parau ānei nō te tahi mau tāpura ʻohipa atoʻa, tei ʻore i ʻitehia i roto ia rātou, i roto i terā mau taʻamotu tō tātou, e tā tātou ia e hinaʻaro atoʻa e ani i te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia pāruru, ʻia haʻamaitaʻi i tō tātou mau taeaʻe i roto i te mau motu ātea, tāʻu e parau ra te motu ātea, mai te fenua nō Tuamotu ānei, tō Tuhaʻa Pae ānei, tō Rapa, tā tātou e nehenehe atoʻa e pure nō rātou, e teie atoʻa mau taʻamotu nō Maʻareva, nō Maʻareva mā, rātou te mea ātea ia tātou, tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei, nā roto i tā tātou pure, i te pure nō rātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi ia rātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e hau roa atu, nehenehe atoʻa tātou e tuʻu ia tātou, tō niʻa mataʻi, tō raro mataʻi, i roto i te pure a tō tātou Atua, ʻia nehenehe atoʻa te Atua ʻia haʻamaitaʻi i te huiraʻatira e ora nei, i roto i teie mau taʻamotu nō Pōrīnetia farāni nei, e hau roa atu ʻia manaʻo vau e, i faʻaitoito faʻahou ai ia tātou i roto i te taiʻoraʻa, i te fāriʻiraʻa i te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, nō te mea hoʻi ē, te reira te hinaʻaro rahi o tō tātou Atua ia tātou, faʻaineineraʻa ia tātou, ʻeiaha atu ra nō te ora faʻahou ra i roto i teie mau taʻamotu tō tātou e vai nei i Pōrīnetia nei, faʻaineineraʻa ia tātou nō terā Ierutarema, tā tātou e tiʻaturi nei, tā te Pīpīria i fafau mai nō tātou, e ʻo tā Ietu i haere mai e faʻaineine nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, piʻo mai i tō tātou mau upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, tē ʻoaʻoa faʻahou atu nei tō mātou ʻāʻau i te parauraʻa e māuruuru, māuruuru i te Atua, nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe ai ia mātou ʻia ʻite, ʻia mātau ia ʻoe te Atua nā roto i tā ʻoe parau mau. E nā mua mātou haere ai i roto i tā ʻoe parau mau, tē hinaʻaro nei rā mātou i teie hora hau roa atu i tō tāvini, e fāʻi tāʻu hara i mua ia ʻoe, e ʻia tāmāhia vau i te toto moʻa o tōʻu Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia riro vau ei ʻauaha parau nā ʻoe te Atua, faʻauruhia i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia haʻamoʻa ʻoe iāʻu i te parau mau nā ʻoe ra, e ia mātou pāʻatoʻa i te poʻipoʻi e faʻaroʻo mai nei i tā ʻoe parau, ʻia uru atoʻahia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, hōroʻa mai ia mātou i te ʻite, i te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau e tō mātou Fatu. Nō reira e te Atua, tē pure atoʻa nei rā vau nō te mau huiraʻatira e ora nei i roto i teie fenua nō Pōrīnetia nei, terā motu, terā tuhaʻa fenua e te Atua, e māuruuru te Atua ʻo ʻoe i tuʻu ia rātou i terā vāhi, i terā vāhi, roto i tō rātou mau ʻutuāfare, roto i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, nā ʻoe e haʻamaitaʻi tauturu ia rātou, pāhono i tō rātou mau hinaʻaro, e hau roa atu i te Atua, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia ʻite, ʻia ʻite tē vai ra ʻoe, ʻo ʻoe tei poiete ia mātou, ʻo tē tāuʻa mai ra ia mātou e te Atua, nō reira tāʻu pure, ʻia nehenehe ʻoe e tono te mana o te Vārua Maitaʻi e fārerei i te mau ʻutuāfare atoʻa e vai nei i roto i teie mau taʻamotu, mātou atoʻa ʻia paraparauhia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe i te hōʻē mahana te Atua ʻia tono ʻoe i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe i te reira mau parau ʻia faʻaʻitehia i roto i terā mau ʻutuāfare, e vai nei nō ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira te Atua, tā mātou ia aniraʻa, e tā mātou ia tāparuraʻa ia ʻoe i teie poʻipoʻi, fāriʻi mai ʻoe ia mātou, fāriʻi mai tā mātou pure, nō te mea tē tuʻu nei mātou i roto i te iʻoa hau aʻe i te mau iʻoa atoʻa e ora ai te taʻata nei, ʻo te iʻoa ia o tō mātou Fatu here ʻo Ietu, ʻo tā mātou hui here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ani faʻahou ra ia tātou, e haere mai tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, i roto i te Taniera i te pene 6 ʻīrava 17. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e ʻua hōpoihia mai te hōʻē ʻōfaʻi, e ʻua tuʻu ihora i niʻa iho i te ʻauaha o taua ʻāpoʻo ra, e ʻua tāpirihia atu ra te ariʻi i tōna ihora tāpaʻo, e te tāpaʻo atoʻa o te feiā mana i ʻōna ra, ʻia ʻore ʻia ruri-ʻē-hia i te parau ia Taniera. E tē taʻa ra ia tātou ē, ʻaita noa terā titiro i tirohia i niʻa iho i te ture, haʻamauhia e te ariʻi Tariu, ʻua haere roa atoʻa terā titiro i niʻa iho i te ʻōfaʻi i tōna auraʻa, e ʻita atu ra teie nei ʻōfaʻi e nehenehe e tātarahia, e terā ia parau scellé, tā tātou ia parau ra ʻua titiro-roa-hia te parau o Taniera, e te utuʻa tā Taniera e au ʻia rave, nō te mea ʻua haʻamori ʻōna i tōna Atua, tō tātou Atua, mai te ʻore e mataʻu i teie faʻaheporaʻa tā te ariʻi, e teie mau faʻaʻinoraʻa, hāmani-ʻino-raʻa, pohehaeraʻa a teie mau taʻata, ʻua pure noa Taniera, nō te reira faʻaotiraʻa, e te reira ia te utuʻa tei fānaʻohia e Taniera nō roto mai i teie mau taʻata, e ʻere nō ʻō mai i te Atua, nō roto mai i teie mau taʻata, ʻua titiro-roa-hia. ʻIa taiʻo mai tātou i te ʻīrava 18, e tē parau ra paʻi ē, tē vai ra terā ʻoto rahi tō te ariʻi, e ʻua tāmau te ariʻi i te tāparu i te ani, ʻaita atoʻa hoʻi teie mau taʻata i tuʻu, nō te mea faʻaotiraʻa, e ʻia ʻite ra tātou ʻua ʻimi atoʻa te ariʻi nō te faʻaoraraʻa ia Taniera i roto i te mau faʻahaparaʻa, e tō te ariʻi faʻaotiraʻa i te reira faʻaotiraʻa titiro roa i niʻa i te ʻōfaʻi, taorahia atu ra Taniera i roto i te ʻāpoʻo riona, o te riona, e taiʻo te parau ra tātou i roto i te ʻīrava 18 ē, ʻua hoʻi atu ra te ariʻi i te fare. E i te reira roaraʻa ʻāruʻi, e ʻite mai tātou i roto i te oraraʻa o terā tau, e te hora faʻahiahia roa nō terā mau taʻata e ora ra i terā tau i roto i te parau nō te tāmaʻaraʻa, i te taime heihei hoʻi. Nō te mea i roto i te roaraʻa o te mahana, ʻaita rātou e tāmaʻa i roto i te mau, nō te mau tāpura ʻohipa, e te reira pō, e mātauhia ʻia tāmaʻa, so e tāmaʻaraʻa maitaʻi, tā tātou e parau ra ē, tāmaʻa maitaʻi tātou, e, ara, ʻaita te ariʻi i fāriʻi, ʻaita te ariʻi i hinaʻaro e tāmaʻa, ʻeiaha nō te mea ʻaita te ariʻi i poʻia, e nō te mea rā tē vai ra tōna hepohepo, tē vai ra tōna here i niʻa iho ia Taniera, Haʻapae atu ra ʻoia i te māʻa, e tē parau ra tātou ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i Itaia, Itaia te pene 58, tē parau ra te manaʻo ē, i roto i Itaia te pene 58, e aha paʻi te haʻapaeraʻa māʻa maitaʻi roa aʻe, maitaʻi roa aʻe, e tē parau ra tātou ē, ʻia au te arataʻiraʻa i te manaʻo, ʻīrava, e te haʻapaeraʻa māʻa maitaʻi roa aʻe nō tātou, i te peu e taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻere ānei te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻaro nāʻu ra, ʻia tātara te ruʻuruʻu o te ʻino, e ʻia haʻamaʻiri i te hōpoiʻa teiaha ra, e ʻia tuʻuhia nei te neʻineʻihia, e i te hāmani ʻino ra, e ʻia ʻōfatihia e ʻoutou i te mau tuto atoʻa ra, e te reira te haʻapaeraʻa māʻa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, ʻia haʻapae tātou i te aha, te mau hinaʻaro o te taʻata, te hara. E te mea ïa tā tātou, ʻaita noa te ariʻi i haʻapae i te māʻa, e tē parau ra te ʻīrava ē, ʻaita atoʻa te ariʻi i fāriʻi, nō te mea pauroa te pō e ʻāfaʻihia mai te tahi mau vahine, nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i te ariʻi, ʻaore rā e parau paʻi tātou ʻia nehenehe te ariʻi i te ʻoto, e hara te reira, e faʻaturi te reira, e ʻaita te ariʻi i fāriʻi, ʻua faʻaʻore ʻōna, ʻua ʻaita ʻōna i fāriʻi i te reira mau mea atoʻa, tōna auraʻa, teie ʻino, teie hara, ʻua faʻaruʻe ʻōna, tōna auraʻa, ʻua ʻāmuihia te pure a te ariʻi, e ʻua peʻehia mai te reira i te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa. Tōna auraʻa te faʻaotiraʻa i te ariʻi ē, ʻia faʻaruʻe i te mau hara atoʻa tē haere mai e haʻafifi. E nō te reira huru, nō te reira pure, ʻaita noa i te pure a Taniera i pāhonohia mai te Atua, ʻua pāhono atoʻa mai rā te Atua i te pure a teie ariʻi. E tē taʻa ra ia tātou ē, teie ariʻi ʻētene ʻo tē rave i te hōʻē haʻapaeraʻa māʻa nō te tahi mau taʻata, tei ʻore e au i roto i tōna ʻutuāfare fetiʻa, e taʻata teie tei herehia ra e te ariʻi ʻo Taniera, e ʻua riro, ʻua rave te ariʻi i te reira faʻanahoraʻa. E te reira te ʻohipa i tupu, roto i te ʻīrava 19, nō teie here tō teie ariʻi ia Taniera, ʻua vitiviti ʻōna, ʻua vitiviti ʻōna i te haere e fārerei ia Taniera i roto i te ʻāpoʻo riona, e te ʻohipa mātāmua tāna i rave, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 20, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i roto i te Taniera i te pene 6 ʻīrava 20, e tae atu ra ʻoia i taua ʻāpoʻo ra, ʻua piʻi aroha atu ra ʻoia ia Taniera. Tē taʻa ra ia tātou i terā reo i ʻitehia mai nō roto mai i te ariʻi, terā ia reo o te ʻī i te aroha, i te piʻi huaraʻa ia, terā ia reo tei faʻaroʻohia i roto i te ʻō i ʻĒtene, i te parauraʻa i te Atua ia ʻĀtamu, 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 e aha atu ra te parau nō ʻoe, e ʻĀtamu? ʻĀtamu, tei hea ʻoe? E teie atoʻa ia reo tei faʻaroʻohia i te taime a piʻi ai te ariʻi i tāna tamaiti, e parau tātou ē ʻua faʻariro ʻo te ariʻi ia Taniera ei tamaiti nāna. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te fāito matahiti o te ariʻi e ʻo Taniera, i roto i terā tau a tāvini ai ʻo Taniera i te ariʻi ia Tariu, e 84 matahiti tōna, e tō teie ariʻi Tariu, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 5, roto i te pene 5, tē parau ra paʻi e 62 matahiti noa tō te ariʻi ʻo Tariu. E ʻua faʻariro rā ʻo Tariu i te ariʻi, ʻeiaha paʻi tamaiti nāna, e metua rā nōna, terā ia parau i roto i te ture 10, faʻatura atu tō metua tāne, tō metua vahine, e tē vai ra terā manaʻo faʻaturaraʻa i roto i te ariʻi, i niʻa iho i teie nei taeaʻe tōna, i niʻa iho i teie metua tōna ia Taniera, e nō te aha, e tē parau ra tātou i roto i te Ioane, i roto i te Taniera, i te pene 6, ʻīrava 3, nō te mea hoʻi ʻua hau ʻē ʻo Taniera i te tahi mau taʻata atoʻa, nō te mea vārua taʻa ʻē tē vai ra i roto ia Taniera, e te reira vārua taʻa ʻē, terā ia tā tātou e parau ra i roto i te Taniera i te pene 1, i te pene 1, i te ʻīrava 17, ʻua hōroʻa atu ra te Atua i te ʻite, i te paʻari, i te māramarama, e parau ia tātou ē, ʻua ʻīhia ʻo Taniera i te Vārua Maitaʻi. E tē ora ra Taniera i tōna oraraʻa moʻa i mua i te aro o te Atua, e nō te reira ʻatiraʻa tōna i te Atua, ʻua riro atu ra ʻo Taniera ei miti i te vāhi tei reira ʻoia. ʻUa riro atu ra ʻo Taniera ei māramarama i te vāhi tā te Atua i tuʻu, ʻia nehenehe Taniera ʻia faʻaʻite i terā mau taʻata ē, ʻo vai mau rā te Atua. E nō te reira huru, ʻua here-roa-hia e Taniera i te ariʻi nō Tariu, tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, terā ia reo o te ʻī i te aroha, o te piʻi huaraʻa i tōna tāvini, i tōna metua tāne, i te tāvini o te Atua, i te nā ʻō ra, e Taniera, e Taniera, te tāvini o te Atua ora, ʻua faʻaora mau ānei te Atua ia ʻoe? I roto paʻi i teie manaʻo, tā tātou e taiʻo iho nei. E tāvini nō te Atua ora. Tōna auraʻa tē ʻite ra ʻo Tariu ē, te Atua tā i tā Taniera e tiʻaturi ra, e haʻamori ra, tei iāna ra te ora. ʻOia te fatu o te ora, mea faʻahiahia roa, tōna auraʻa ʻua ʻitehia nā roto noa i te huru, ʻaita atoʻa tātou i ʻite e aha rā te mau ʻohipa ʻo tei tupu i roto ia Taniera e te ariʻi. Pēnei ʻua hōroʻa atoʻa paha ʻo Taniera i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria i te ariʻi, i tiʻaturi roa ai te ariʻi ē, ʻia parau na ʻoe te haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Pēnei ʻua haʻapiʻi atoʻa ʻo Taniera i te ariʻi i te parau nō tōna Atua, ʻeiaha noa nā roto i tōna huru, ʻeiaha noa nā roto i tōna oraraʻa. ʻUa hōroʻa atoʻa paha ʻo Taniera i te haʻapiʻiraʻa i te ariʻi, i faʻariro ai te ariʻi ē, te Atua o Taniera, e Atua ora ïa. E tē ʻite ra ïa tātou i te poʻipoʻi, te pāhonoraʻa a Taniera i roto i te ʻīrava 21, e nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau mai ra ʻo Taniera e te ariʻi, e te ariʻi, ʻia ora ʻoe e a muri noa atu, terā paʻi parau, e ora ʻoe e a muri noa atu, tē vai ra terā manaʻo faʻatura i roto i te ariʻi e faʻatere nei i terā tau. ʻIa ʻite atoʻa mai ra tātou, tē vai atoʻa ra terā manaʻo ē, tē hinaʻaro atoʻa ra ʻo Taniera e faʻaʻite i te ariʻi, mai te peu ʻua huti ʻoe i te aho i teie poʻipoʻi i te ariʻi, ʻia au iā ʻoe i ʻite ē, nō ʻō mai ïa te Atua i te aho ra. Nō reira ʻua parau ai ia tātou, mai te peu tē huti noa ra tātou i terā aho i teie poʻipoʻi, haʻamāuruuru tātou i te Atua. Māuruuru i te Atua nō teie faufaʻa, nō te mea teie aho tā tātou e huti nei, eʻita e ʻitehia i roto i te mau fare toa atoʻa, nō ʻō mai te Atua. Nō te mea tē haʻapāpū ra te mau ʻīrava, i roto i te ʻōmuaraʻa i te Tenete i te pene 1, i te pene 2, tē parau ra te Atua, hāmani tātou i te taʻata ʻia au i tō tātou huru, ʻia au i tō tātou hōhoʻa. Haʻapūai atu ra te Atua i te aho ra i roto i te taʻata, e riro mai nei te taʻata ei aha, ei taʻata ora. Tōna auraʻa, e ʻere tātou nō roto mai i te ʻuri taʻata tei haʻapiʻihia te tahi mau taʻata. Nā te Atua rā e hāmani, nā te Atua e hōroʻa mai i te ora i roto ia tātou. E teie ʻo Taniera e parau nei i te ariʻi, te Atua, te fatu o te ora. I roto i te ʻīrava 22, ʻua tono mai taua, tōʻu Atua i taua mau mea, i taua merahi ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra tātou inanahi nei. E, terā paʻi manaʻo ē, ʻo vai paʻi teie merahi e parauhia. Tāʻu e parau ra ia tātou ē, i roto i tāʻu māramarama ra. E ʻere te tahi mau merahi ʻē atu o tā te Atua i tono mai. Terā ïa merahi tā te ariʻi Nepukaneta i ʻite i roto i te ʻāpoʻo auahi, teie umu auahi, faʻahauhia, ʻua taorohia te mau hoa o Taniera i roto, nā ʻō ra ïa te ariʻi, e ʻere ānei e toru taʻata tā tātou i taora iho nei, nō hea mai te maha o te mea, o te taʻata. E, tē parau ra ē, e au ʻoia mai te tamaiti a te taʻata nei. E tē parauhia ra i roto i te mau ʻevaneria ē, ʻua faʻahiti atoʻahia ʻo Ietu ē, e tamaiti nā te taʻata. E tā tātou atoʻa e ʻite ra i teie poʻipoʻi. E teie merahi e parauhia ra, terā ïa merahi ʻo tē parauhia i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra ē ʻo Mihaera. E ʻo Mihaera tē haere roa mai i roto i te pohe, nō te ʻiritiraʻa mai ia Taniera mai roto mai i te reira pohe, nō te ʻāfaʻiraʻa ia Taniera i roto i te ora. E aha te parau tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei? Nā roto i te taiʻo tātou i te tahi ʻīrava nō te haʻapāpū ra paʻi ia tātou ē, e terā paʻi mau feiā ʻo tei here, ʻo tei mataʻu i te Atua. E aha paʻi tā te Atua i rave? I roto i te Taramo, manaʻo anaʻe vau, te Taramo 34, ʻīrava 8, manaʻo anaʻe vau, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, tei roto hoʻi te Taramo 34, tē nā ʻō ra ē, tē pātia nei te merahi a Iehova i te pūhapa e ʻati noa ai te feiā i mataʻu iāna, e ʻua faʻaora ia rātou, e tē taʻa ra ia tātou teie merahi ʻo tei haere roa mai i pīhaʻi iho ia Taniera, i roto i te ʻāpoʻo, e parau paʻi ia tātou, i roto i Hāte, i roto i te pohe, ʻia nehenehe e haʻamāmū te vaha o te pohe. Te parau ïa tā tātou e faʻahiti ihora. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro ē, e te pohe, tīhia tō ʻoe rē, e Hāte, tīhia tō ʻoe tara. E tē parau ra, ʻaita atu ra te pohe e mana i roto i terā mau feiā ʻo tē fāriʻi i te Atua. Mea faʻahiahia tā tātou parau. E nō te mea hoʻi ʻua fāriʻi ʻo Taniera i te Atua, ʻaita atu ra te Atua e hinaʻaro ʻia pohe ʻo Taniera. ʻAita atu ra te Atua e hinaʻaro ʻia vaiiho i tōna tāvini i roto i teie fifi. E ʻua haere roa mai, tē parau ra tātou i te pure, te pure, e aha te pure? Te pure, e ʻere ïa te tūraʻiraʻa ïa te taʻata i te Atua ra, te pure tā Taniera i faʻahiti, te huti roa raʻa mai e te Atua i roto i te taʻata. E te mea ïa tā tātou i ʻite ra, nā te Atua i haere roa mai, nā roto i te aha, nā roto i te pure faʻaroʻo tā Taniera i faʻatae i tōna Atua. E tē taʻa ra ia tātou i te neheneheraʻa. E nō te reira pure, tē parau ra ʻo Tāvita i roto i te Taramo 34, Tē pātia nei te merahi a Iehova i te pūhapa, e ʻati noa ʻo te feiā ʻo tē mataʻu, e ʻeiaha noa, ʻua pātia, e ʻua pāruru, ʻua ʻiriti roa mai, ʻua faʻaora roa mai i te mau merahi ia Taniera. E ʻere ānei te mea faʻahiahia nō tātou i teie ʻīrava, nō tātou i teie poʻipoʻi, e tē parau ra vau ē, tē parau ra tātou ē, teie nei ʻīrava, teie parau, e teie nei merahi, ʻo Mihaera, ʻo Mihaera, ʻo Ietu Metia. Terā ia parau tā Ietu i faʻahiti, ʻia manaʻo na tātou i roto i te Mataio, te pene 28. E taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 20, tē parau ra Ietu ē, tē pīhaʻi iho ia ʻoutou e tae noa atu te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Nō reira, ʻeiaha tātou e mataʻu i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻEiaha tātou e haʻapeʻapeʻa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō te mea tē vai ra te Atua i roto ia tātou. I te parau ia tā Pauro e parau i roto i te Roma i te pene 8, mai te peu paʻi nō tātou te Atua, ʻo vai tē nehenehe e ʻaro mai ia tātou. E ʻere ānei te parau tā Farao i parau i tōna pupu faʻehau? ʻO vai tē ʻaro mai nei ia tātou? E ʻere ʻo ʻĪteraʻera tē ʻaro mai nei ia tātou. ʻO vai tē ʻaro mai nei ia Farao? ʻO te Atua o ʻĪteraʻera tē ʻaro mai nei. Nō reira, eʻita te Atua e nehenehe ʻia hāmani-ʻino-hia te pupu taʻata o te Atua. E tē parau ra ʻo Itaia, ʻua riro te pupu taʻata o te Atua mai tōna ʻōriʻo mata ra, la prunelle des yeux de Dieu. Nō reira, ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, ʻua riro tātou ei ʻōriʻo mata, eʻita te Atua e nehenehe e vaiiho i te ʻenemi, haʻafifi i tōna ʻōriʻo mata, tōna māfatu, tōna oraraʻa. Tātou ia ʻo tē fāriʻi iāna. Nō reira, mea faʻahiahia roa teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi. E ʻo Taniera nō tōna faʻaroʻo, nō te mea e pāhono hoʻi te ʻīrava ia tātou, ā? ʻĪrava 22, taiʻo faʻahou vau nō tātou. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava 22, ʻua tono mai te Atua, tōʻu Atua i taua merahi ra, e ʻua ʻōpani ʻoia i te vaha o te mau miriona, e ʻaita atu ra rātou i rave noa mai iāʻu, nō te mea tē ʻite ra e te haʻavare ʻore i roto iāʻu nei, i mua i tāna aro, e iā ʻoe atoʻa hoʻi e te ariʻi, ʻaore roa hoʻi au i rave i te ʻino. Tē taʻa ra ia tātou, e faʻaʻīraʻa faʻaroʻo teie tā, la profession de foi, faʻaʻīraʻa faʻaroʻo teie tāna e faʻatae ra i te ariʻi, i roto i te mau faʻahaparaʻa i faʻahapahia iāna, e tē parau na i te ariʻi, hoʻi e te ariʻi, ʻua ʻite hoʻi ʻoe ʻaita vau i rave i te ʻohipa ʻino. Tē taʻa ra ia tātou, terā ia mau feiā ʻo tē here i te Atua. Pāruru te Atua ia tātou. Pāruru, mai tāʻu parau ra ia tātou ē, te pupu taʻata o te Atua e ʻōriʻo mata te reira o te Atua. Eʻita te Atua e vaiiho i te ʻenemi vāvāhi ia tātou. E te vāhi ʻoaʻoa, ʻua pau roa mai te merahi o Mihaera, ʻua pau roa mai ʻo Mihaera, ʻo Ietu Metia i roto i Hate, e ʻua ʻiriti roa mai. E aha te auraʻa o teie parau? ʻUa rave roa Ietu i te pohe mure ʻore i niʻa iho iāna, nō te hōroʻaraʻa mai ia tātou i te tiʻaraʻa mātāmua. Te parau nō te tiʻaraʻa mātāmua, nō terā ia mau feiā ʻo tei taʻoto i roto i te Metia. I te parau tā Pauro i faʻahiti i roto i te Tetaronia 1 i te pene 4 ʻīrava 16, ʻia faʻaotahia mai taua pū ra. Nā vai i faʻaoto? Nā te mau merahi rahi. E te mau feiā ʻo tei taʻoto i roto i te Metia e faʻatiʻahia mai, nō te mea, ʻua taʻoto, ʻua amo Ietu i terā pohe i niʻa iho iāna, nō te hōroʻaraʻa mai ia tātou i te parau-tiʻa, i te ora. Mea faʻahiahia tā tātou parau. Terā ia parau i parauhia e te Atua i roto i te Tenete i te pene 3 ʻīrava 15. E tuʻu vau te au ʻore e riri ai ʻoe, e teie nei vahine, ʻo vai teie vahine, e parau teie nō Ietu. E te huaʻai a teie vahine, e tōʻu huaʻai, terā huaʻai tō Tātane, e terā huaʻai tō Ietu, e tōna auraʻa, e piti noa faʻaroʻo i teie mahana. Te faʻaroʻo a te Atua, e te faʻaroʻo a te ʻenemi. E piti noa, ʻaita e faʻaroʻo faʻahou. Tei ʻō i te Atua ra, ʻaore rā tei ʻō tātou i te ʻenemi ra. E piti huaʻai. E te reira parau nō Ietu. I te parau ia tā Ioane i parau. I roto i te Ioane i te pene 1 ʻīrava 29. Tē ʻite ra ʻo Ioane ia Ietu, i nā ʻō ai Ioane, ʻa hiʻo na te ʻĀrenio a te Atua ʻo tei hōpoi ʻē i te hara o teie nei ao. Mea nāfea te Atua, mea nāfea ʻo Ietu, te tātararaʻa i terā hara i niʻa iho ia tātou. Nā roto ia i tōna pohe. ʻŌna i haere i Hate, e pohe i terā pohe nō tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Mataio i te pene 26, ʻīrava 36 haere atu i te ʻīrava 46. Teie te ʻaroraʻa, e piti ʻaroraʻa tā Ietu i ʻaro mai, ʻo tāʻu i manaʻo ra, tāʻu i tiʻaturi ra, te reira te ʻaroraʻa paʻari roa. ʻA tahi roa i roto i te Mataio i te pene 4, teie ia tāmataraʻahia ʻo Ietu i te ʻenemi. ʻUa upoʻotiʻa mai Ietu. E ʻua parau Ietu ē, te ʻāparau ʻua pāpaʻihia, teie ʻenemi ʻua pāpaʻihia. E nō reira te parau a te Atua mea faʻahiahia nō tātou i teie mahana. ʻUa riro te parau a te Atua ei ʻoʻe matapiti. ʻUa riro te parau a te Atua ei ora nō tātou, ei māramarama nō tātou. Nō te arataʻiraʻa ia tātou i te hinaʻaro o te Atua. Rāpae aʻe te parau a te Atua, e ʻere nā te Atua. Teie mahana tē parau ra te parau nō te ʻēkumene. ʻIa hōʻē te mau ʻĒtārētia. Parau mau, tē vai ra terā manaʻo fāriʻi e hōʻē tātou, hōʻē rā niʻa i te aha? Niʻa i te hinaʻaro o te taʻata, ʻaore rā niʻa i te hinaʻaro o te Atua. Te parau ia e vai ra i roto ia Tariu, e ʻo vai, e ʻo te Atua. Nō te mea tē parau ra Taniera, tē vai ra tāʻu ture nō ʻō mai i te Atua ra, haʻamau atu ra te taʻata i tāna. Nō reira, e hoʻi nei tātou i roto i te parau a te Atua, e pārahi i roto i te parau a te Atua, nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou. I rāpae aʻe i te parau nā te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, terā paʻi parau, je suis désolé, tē peʻapeʻa nei au ia tātou e ʻinoʻino, i teie au e peʻe atu i te reira manaʻo tō ʻoutou, ʻia hoʻi mai rā tātou i roto i te parau a te Atua, e ʻia vaiiho tātou nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, te reira te mea, te reira te papa, te reira te niu o te mau mea atoʻa, teie ia parau. Nō te mea tē parau ra Ietu, ʻo tē ʻiriti noa aʻe te ota parau i roto i te parau a te Atua, e ʻiriti atoʻa hoʻi tōna iʻoa i roto i tāna puta ora. Nō reira, ʻeiaha tātou e tuʻu e te tara, te parau a te Atua, te niu terā e haʻamauhia mai te Atua nō tāna ʻĒtārētia, haʻamauhia niʻa i te papa, e taua papa ra ʻo Ietu Metia. E teie ia te parau tā tātou e hinaʻaro ra, tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻatae i te ʻĒtārētia hopeʻa o teie nei ao. Taua te ʻĒtārētia e hopeʻa o teie nei ao e faʻaroʻo mai nei i teie parau. Tē hinaʻaro ra te Atua ia tātou ʻia hoʻi mai i roto i tāna parau, ʻia hoʻi tātou i roto i te hinaʻaro o te Atua. ʻEiaha tātou e ʻānoʻi i te parau. E te mea ʻo tāʻu hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou i teie poʻipoʻi. E ʻo Ietu, ʻua pohe roa Ietu, ʻua haere roa Ietu i roto i terā pohe, nō te ʻiritiraʻa mai ia tātou. ʻIritiraʻa mai ia tātou i roto i terā maitaʻi rahi o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē parau ra vau ē, te ʻaroraʻa mātāmua, tei roto i teie mētēpara. E parau ai Ietu, ʻua pāpaʻihia e Tātane, ʻeiaha ʻoe e ʻāʻā atu i tō Atua ʻo Iehova, ʻaita tō ʻoe Atua ʻē atu i teie Atua, tāʻu e haʻamori nei, tā tātou e haʻamori nei. E te piti o te ʻaroraʻa pūai roa i ʻarohia mai Ietu. E toru taime tō Ietu aniraʻa i tōna metua, e taʻu metua, ʻia tiʻahia ia ʻoe ʻia faʻatea ʻē atu i teie nei ʻāuʻa, teie ʻaroraʻa i Tetemane. Vāhi mātarohia teie Ietu haere e pure, pure, paraparau i tōna Atua. E ʻū nei, taime hopeʻa terā o tōna oraraʻa. Te teimaharaʻa e vai ra i roto ia Ietu. Nō te mea ʻaroraʻa teie tāna e ʻaro nei. E aha terā ʻaroraʻa? Terā ia ʻāuʻa. E aha te mea e vai ra i roto i te ʻāuʻa? Te riri ia o tō tātou Atua i te hara e faʻatupuhia. Nāna e amo. Nāna, ʻaita ʻōna i vaiiho, nā ʻoe e amo i teie poʻipoʻi. ʻAore rā nāʻu e amo i teie poʻipoʻi. Nāna rā e amo. Nō te aha? Nō terā noa mea, eʻita te taʻata e nehenehe e faʻaora i te taʻata, e taʻata noa tātou. E au hoʻi te Atua e haere mai. Terā ia parau ē, ʻite ihora Ioane i te ʻārenio, tē haere mai e amo, hōpoi i te hara a teie nei ao. I roto i te ʻīrava 14, i roto i te ʻīrava 1, Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra ʻo Ietu, taua roto ra, taua parau ra ʻo Ietu. Nō te mea te poieteraʻa a te Atua i teie nei ao, mea parau noa, tupu mai, parau mai, tupu mai, hāmani ihora, faʻarepo ihora te Atua i tōna rima, nō te mea ʻua tuʻu roa te Atua i tōna paira, terā paira tāʻu e parau ra, l'empreinte, ʻua tuʻu roa ʻoia i terā paira tōna i niʻa i te taʻata, terā ia parau ē, hāmani tātou i te taʻata, ʻia au tō tātou huru, ʻia au tō tātou hōhoʻa. Hōroʻa ihora te Atua i te aho ora. I roto i te ʻīrava 14, te parau ra e fānau-roa-hia mai taua roto ra. Te vāhi peʻapeʻa, ʻaita tōna iho i fāriʻi i taua roto ra. Mea peʻapeʻa roa, nō tātou i teie mahana, eʻita tātou e nehenehe e ʻore e fāriʻi ia Ietu i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E tē parau ra Ietu ē, taʻu metua, ʻia tiʻahia ia ʻoe e faʻatea. Tē parau ra Ietu, ʻia tiʻahia rā tō ʻoe hinaʻaro. Toru taime i roto i terā ʻaroraʻa. Toru, e te parau o tō tātou oraraʻa i te reira taime, tīʻō ʻōna. ʻAhiri Ietu ʻaita i manuia i roto i terā ʻaroraʻa, mea pau tātou. ʻAita rā Ietu i pau. ʻUa manuia tōna auraʻa e mau feiā upoʻotiʻa ia tātou i roto i te Metia. E te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, i roto i tā tātou parau, ʻua tuʻu ʻo Taniera i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻīrava 23, Taniera i te pene 6, ʻīrava 23, ʻoaʻoa roa aʻera te ariʻi, e ʻua faʻaue atu ra ʻia ravehia mai ʻo Taniera i roto i taua ʻāpoʻo ra. E ʻia ravehia mai ʻo Taniera i taua ʻāpoʻo ra, ʻaore roa e pahure i niʻa iāna. Nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻoia i tōna ra Atua, terā parau faʻaroʻo, nā roto i te reo farāni tē nā ʻō ra, parce qu'il avait eu confiance en son Dieu. Tiʻaturi ihora, te parau o te faʻaroʻo. Mau taeaʻe, mau tuahine, teie paʻi faʻaroʻo e parauhia ra i ʻō nei. Terā ia parau tā Iakobo, Iakobo i te pene 2 ʻīrava 17, Jacques 2, verset 17. Faʻaroʻo ʻohipa mea ora, e te mea ïa tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, nō te faʻaroʻo ʻo vai, ʻo Taniera i te Atua, ʻaita atu ra ʻōna i mataʻu i te faʻaotiraʻa tā Tariu i rave, ʻeiaha e haʻamori faʻahou i tōna Atua, ʻua tāmau noa ʻōna i te haʻamori i te Atua, terā te ʻohipa, terā te ʻohipa. Manaʻo atu ra i te tau o Petero. Haruraʻahia paʻi ʻo Ietu. Tē parau ra paʻi Petero i niʻa iho ia Ietu ē. Te vāhi tā ʻoe e haere ra e Ietu, nā reira atoʻa vau e haere, e pohe atoʻa vau i terā pohe tō ʻoe. Nā ʻō ra ia Ietu ia Petero, i te roaʻa e toru ʻāvaʻe moe Petero, ʻua haʻavare ʻoe iāʻu. Te haruraʻahia ʻo Ietu, haereraʻa ʻo Petero, i parauhia atu ra, e ʻere ʻoe te hōʻē o te mau pipi i peʻe ia Ietu. E aha tā Petero i parau, ʻaita. Faʻaroʻoraʻa ïa ʻo Petero i te moa i te ʻāvaʻavaraʻa, te ʻāvaʻavaraʻa, te totoraʻa, haʻamanaʻoraʻa ïa i te parau. Nei mau taeaʻe, mau tuahine. ʻAita ʻo Taniera i mataʻu noa aʻe i te faʻaotiraʻa pohe i ravehia nō terā mau taʻata e haʻamori i tō rātou Atua. Terā te ʻohipa. Tae mai tātou i teie mahana. E aha tō tātou huru, ʻia faʻaruru tātou i te mau ʻati? Nehenehe ānei tātou e pārahi mai ia Taniera? Nō te mea tē tiʻaturi nei au ē, ʻia tae te mahana haʻamauhia ai te ture, terā ture, roto i te, de la loi universelle. Terā ïa nā merahi, terā ïa nā teni e piti, i roto i te ʻApotarupo te pene 13, ʻia ʻāmui rāua e rave rāua hōʻē faʻaotiraʻa. E aha te faʻaotiraʻa hopeʻa roa, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, tei roto roa tātou i te anotau hopeʻa, e te mea ïa tā tātou e tīaʻi nei, te mea ïa tāʻu e tīaʻi atoʻa nei. Te parau ïa o te haʻamoriraʻa i te Atua, te mahana haʻamoriraʻa i te tāpati. E faʻaue te reira teni, ʻia haʻamori i te mau taʻata atoʻa o teie nei ao, i te mahana mātāmua o te hepetoma, tā tātou e parau ra te dimanche. ʻIa tae paʻi tātou i terā tau. E roaʻa ānei terā huru, tō faʻaroʻo tō Taniera ia tātou, noa atu ʻite tātou e pohe, ʻeita rā tātou e haʻamori i terā mahana. Mea faʻahiahia teie parau. E nō reira, terā faʻaroʻo tāʻu i ʻite ra i teie mahana, terā faʻaroʻo tāʻu i ʻite ra i teie mahana, e terā ïa faʻaroʻo ʻohipa, mea ora. Tōna auraʻa, ʻua faʻaʻite roa, ʻua ora roa ʻo vai? ʻO Taniera i tōna oraraʻa faʻaroʻo i mua i te mau taʻata atoʻa. E nā te reira, nā te reira mau taeaʻe, mau tuahine, i pāhono mai. E te reira te tāviri o teie pene 6. E aha te Atua e pāhono ai i te pure a Taniera? Teie ïa tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Nō reira, e ʻere noa i te parauraʻa ē, Ietu, je t'aime. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou i tō tātou oraraʻa, ʻaita, ʻaita e tuia noa aʻe. ʻIa parau anaʻe tātou, ʻua here tātou i te Atua, e faʻaʻite ïa tātou nā roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Tē vai ra paʻi terā parau, parau pinepine noa hia, fais ce que je te dis, mais ne fais pas ce que je fais. ʻAita, tē taʻa ra ia tātou i terā mau hōhoʻa parau. Te parau tāʻu parau atu ia ʻoe, ʻa rave, ʻeiaha rā ʻoe e peʻe mai i tōʻu oraraʻa, ʻaita e paʻi tano. ʻAita, ʻia parau anaʻe tātou mai terā, e parau, e ora ïa tātou i tō tātou oraraʻa, e te huru ïa o Taniera i teie poʻipoʻi, e tāʻu e tiʻaturi nei ē, e te reira te tāviri nō te tātararaʻa ē, nō te aha paʻi te Atua i pāhono ai i te pure a Taniera, nō tōna oraraʻa. E ʻere noa nō terā tiʻaturiraʻa, e ʻere noa nō tōna parau-tiʻa, e ʻere noa nō tōna faʻaroʻo, nō te mea rā, ʻua ora roa ʻōna i terā huru tōna i roto i te Atua. Nāna e faʻaʻite mai ia tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, i reira tātou e nehenehe e parau, nehenehe e faʻatano i terā parau tā Ietu i parau na i roto i te Mataio i te pene 5, ʻoutou te miti o teie nei ao. Tōna auraʻa nā roto i tō tātou ora, nā roto i tō tātou huru, ʻia nehenehe tātou, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia maitaʻi, e ʻia ʻite, ʻo vai mau rā tā tātou e haʻamori nei. E ʻia haere tātou i roto i te ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra ē, faʻaue atu ra te ariʻi, e ʻua arataʻihia mai taua feiā i pari ia Taniera. Tē taʻa ra ia tātou, i roto i te ʻīrava 22, tē parau ra hoʻi te fāʻi ra ʻo Taniera i tāna hara i mua i te Atua, tōna faʻaroʻo, la profession de foi. Te ariʻi, ʻua ʻite hoʻi ʻoe ʻaita vau i rave i te hape. E aha paʻi ʻoe e rave i terā faʻaotiraʻa? Nō te mea tē faʻahepohia ra te ariʻi, nō te mea tē vai ra te tahi ʻohipa pōiri e ravehia ra i muri i te tua o te ariʻi. Tā teie ia taeaʻe e parau ra ia tātou inanahi nei. Nō te mea ʻua ʻōpua teie mau taʻata i te ʻōpuaraʻa ʻino. Mai te vāhi peʻapeʻa ra i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 24, e mea peʻapeʻa roa, mea māuiui roa. Nō reira ʻoe e parau ai ia tātou, ʻeiaha tātou e heru i te ʻāpoʻo nō te tahi, e riro tātou i te topa nō te, e topa i roto i te reira ʻāpoʻo. E te haʻapiʻiraʻa ia tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei. Te haʻapiʻiraʻa ia, E ʻo Taniera, ʻaita Taniera e faʻaoti i parau i te ariʻi, te ariʻi, teie nei rā, faʻahapa, ʻaita, nā te ariʻi i rave i terā faʻahaparaʻa, e ʻere nā Taniera, tōna auraʻa, ne rends pas le mal par le mal, ʻeiaha tātou e faʻahoʻi i te ʻino nā roto i te ʻino, mai te peu tei roto tātou i te Mesia, faʻahoʻi tā noa atu ʻua rave ʻinohia mai tātou, noa atu ʻua ravehia mai te tahi mau hape i niʻa ia tātou, ʻeiaha e faʻahoʻi nō te mea nā te Atua te reira mahana haʻavāraʻa, nā te Atua e faʻaoti i tō rātou parau, e ʻere nā tātou, tā tātou noa i te faʻaʻiteraʻa e te huru o Taniera. ʻAita Taniera e parau ra te ariʻi, teie nei nā ʻoutou ra i te faʻahaparaʻa, nā ʻoutou ra i te faʻahaparaʻa. ʻAita. Mau vaiiho, parau Taniera, faʻaʻī ʻōna i tōna faʻaroʻo, faʻaʻī ʻōna i te hara, i tāna parau mau i mua i te ariʻi, te ariʻi, ʻia ʻite mai ʻoe, ʻaita e ʻohipa ʻino tāʻu i rave nō ʻoe, i niʻa iā ʻoe. ʻAita. E ʻū nei, te parau ra vau, e te parau faʻahou roa ia tātou, ā. Nō reira, ʻua pāpaʻi i te Pīpīria, ʻo tā ʻoe ʻoʻoti, tā ʻoe ueue, tā ʻoe ia e ʻoʻoti. E ʻū nei, ʻua ueue rātou i tō ʻoe faʻanahoraʻa ʻino. ʻAita Taniera i ani i te ariʻi ʻia tāhoʻo. Mau vaiiho ra ʻoia i te faʻaotiraʻa a te ariʻi, e te faʻaotiraʻa a te ariʻi. Terā ia, tā tātou e ʻite ra i te poʻipoʻi, roto i te ʻīrava 24 nō tātou, nā tātou. Faʻaue ihora te ariʻi i tōna mau tāvini ʻia rave mai terā mau taʻata tei faʻahapa, faʻahapa. E ʻeiaha noa teie mau taʻata, te parau ra te ʻīrava ē, tā rātou atoʻa mau vahine. E te mau tamariʻi, tē taʻa ra ia tātou, mea peʻapeʻa roa, mea peʻapeʻa roa. Haʻapiʻiraʻa i ʻū nei, mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia tāʻu e parau ra, ʻeiaha e tāhoʻo, ne rends pas le mal par le mal, te parau ra te Pīpīria ia tātou, ʻia au tātou ʻia here te tahi e te tahi. Mai te peu hāmani ʻinohia tātou, here noa, terā ia tā Ietu i parau ihora. E ʻere ānei, te parau ra Ietu i niʻa i te tātauro, e taʻu Metua, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaore roa rātou e ʻite, nā rātou e hāmani ʻino ia Ietu, taparahi ia Ietu, tuʻehia, tūtuʻahia, e aha anaʻe atu, e te parau ra te tahi mau manaʻo, manaʻo, te parau ra, mau taeaʻe, mau tuahine. Hōʻē puta tāʻu i taiʻo, te parau ra terā taʻata, e taote terā taʻata, taote o te Pīpīria. Te parau ra ʻōna ē, ʻaita e vāhi toe atu i niʻa i te tino o Ietu e nehenehe e tāʻiri. Tōna auraʻa pauroa te tino o Ietu, ʻua ʻī i te aha, te paira. Te paira o te mau hāmani ʻinoraʻa a te taʻata. E taʻa ra ia tātou, ʻaita rā Ietu i tāhoʻo noa aʻe. Te parau ra Ietu, e taʻu Metua, here ia rātou. Here. E te reira here, terā ia here agape. ʻAita tō roto ia tātou, tō tātou mau here, mea potopoto roa i teie mahana, ʻaita vau e porotita ra, ʻaita vau e porotita ra, mea peʻapeʻa roa rā nāʻu. ʻIa haere anaʻe vau, paraparau anaʻe vau, e faʻaʻino atu ra i terā, i tōna terā, i terā, i terā, i terā, mea peʻapeʻa roa. ʻAita e faufaʻa e ʻāmui i roto i terā mau pupu taʻata. Te mea noa tā tātou e nehenehe e parau, faʻaitoitoraʻa ia rātou, ia rātou ʻia ora i roto i terā huru. E i teie mahana, tei roto tātou i terā huru oraraʻa porotita i teie mahana, faʻaitoito roa ia tāua e faʻaroʻo mai nei. Ia tātou e faʻaʻino. Vaiiho noa tātou i parau. Vaiiho noa tātou i te ʻohipa i tupu. Nā tātou i ʻite e aha te mea e fā mai i muri. Tō tātou rā tiʻaraʻa, te mea tā hinaʻaro ra e parau ia tātou. E hau roa atu te mau mero o te ʻĒtārētia, te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu. Nō reira, tau porotita i teie mahana. E ʻere nā tātou, tā tātou porotitaraʻa, te haereraʻa e poro i te ʻevaneria, te haereraʻa e faʻaʻite i te hinaʻaro o te Atua. E te reira te ʻevaneria, te reira te porotita tā tātou e hōpoi. Mea ʻitehia teie mahana, tei roto atoʻa tātou i terā huru mea peʻapeʻa, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻIa haere mai tātou i rāpae i terā mau huru oraraʻa, terā mau huru parau. E te mea ïa tā tātou i ʻite ra i teie mahana, ʻia ʻinoʻino mai te manaʻo, faʻahiti, faʻaitoito ra ia tātou i teie poʻipoʻi, terā tō tātou huru, ʻaita roa atu Taniera i faʻaue i te ariʻi ʻia tāhoʻohia, ʻua vaiiho te ariʻi, ʻo Taniera i te ariʻi, tāna faʻaotiraʻa, hōʻē atoʻa i teie mahana. Vaiiho nā te Atua e faʻaoti. Mai te peu tā ʻoe ueue, e ʻite mai ʻoe, e ʻite mai tātou. Mai te peu ueue tātou i te ʻino, e ʻite paha tātou e ʻoʻoti i te ʻino i teie mahana, ʻia tae rā te hōʻē mahana, e riro tātou i te ʻoʻoti i taua ʻino. E ʻite paha e tupu i teie mahana, ʻia tae rā te hōʻē mahana, e tupu te reira. Nō reira, ʻeiaha, e ʻimi tātou i te here, te faʻaitoitoraʻa tā Ietu i faʻaitoito ia tātou, ʻia here tātou i tō tātou taʻata tupu mai ia tātou iho na. Te huru ïa o te tātauro, tātou te mau Teretitiano, terā tā tātou fā, te hereraʻa i te Atua, i te hereraʻa o tō tātou taʻata tupu. E te reira tāʻu hinaʻaro ra nō te haere faʻahouraʻa i mua i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Nā mua rā tātou haere i mua, te mau taʻata, te mau, nehenehe ānei e pata mai te tahi hīmene nā tātou, voilà. Faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene nā tātou, haere atu ai tō tātou manaʻo i mua. nation's home is fallen, and the number increase every day. But the one who suffer most are the mothers and fathers, the children are the broken pieces. Oh, the children are the broken pieces. When the hearts fall apart, but the children are the broken pieces, ooh, and mend the tender heart. I roto i teie nei ao, i roto i te riri, tē faʻataʻa nei te mau metua i tā rātou mau tamariʻi, ʻo rātou ʻo tei māuiui, e tāmā hāmani ʻino. E tāmā mata, mata ʻoutou. Tē piʻi mai nei Ietu iā ʻoe. E tāmā mata, mata ʻoutou. ʻAore e metua. Te tāmā. Te tāmā mata, mata ʻoutou. Tē piʻi mai nei Ietu iā ʻoe. Te tāmā mata, mata ʻoutou. ʻAore e metua. Te tāmā mata, mata ʻoutou. Tē piʻi mai nei Ietu iā ʻoe. Te tāmā mata, mata ʻoutou. ʻAore e metua. ʻAore e metua. ʻAore e metua. Terā, māuruuru maitaʻi i teie hīmene o tā tātou i faʻaroʻo iho nei. Mai te peu ʻua faʻaroʻo maitaʻi ʻoutou i te reo i roto i teie hīmene, tō tātou ia ʻorometua Gilot, mea hīmene, taʻata hīmene tō hoa teie. Nō reira, māuruuru maitaʻi i teie hīmene nehenehe roa nō tātou, e parau mau, tē vai atoʻa ra terā mau tamariʻi ʻōvere ra, ʻaita tō rātou e metua faʻahou. Nō reira, ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou ia rātou i roto i tā tātou mau pure, e rātou atoʻa tē hinaʻaro ʻia tauturuhia rātou i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, e faʻahope roa ia tātou i tā tātou pene, mai te ʻīrava 25, Mōte atu i te ʻīrava 28, e maha ʻīrava toe nō tātou, pūʻohu roa atu ai tātou i tā tātou pene parau, Taniera i te pene 6. Tē taiʻo ra tātou, ʻua pāpaʻi atu ra te ariʻi ra ʻo Tariu i te parau i te taʻata atoʻa, e i te mau fenua, e i te mau reo atoʻa, e pārahi i niʻa i te fenua atoʻa nei, ʻia faʻarahihia mai tō ʻoutou hau. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, Tariu, mai ia Nepukaneta, Papuronia, ʻoia te pātireia, ʻoia te faʻatere o teie nei ao, ʻoia te fenua o teie nei ao, o teie nei ao terā, i roto i te tau o Papuronia. E ʻia haere mai tātou i roto i te tau o Tariu, Metai Peretia, e ʻite tātou i ʻō nei ʻo Tariu ia te faʻatere, te ariʻi e faʻatere nei teie pātireia, e ʻoia anaʻe te pātireia pūai i te reira tau, e tē faʻatae nei Tariu i te tahi tāpaʻo aroha, te tahi rata, te tahi rata. Titirohia i roto i te titiro o te ariʻi, ʻoia hoʻi teie tāpeʻa rima. tō te ariʻi, ʻua titiro roa ʻōna i te rata, i roto i te rata, teie ʻoia e parau nei ē, ʻia rahi te hau i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. E te reira taime, mau taeaʻe, mau tuahine, nehenehe tātou e parau ē tei roto ʻo Tariu i te ʻoaʻoa, ʻua hau tōna ʻāʻau. Nā vai i faʻahau tōna ʻāʻau? Nā Ietu Metia. Nō te aha? ʻUa pāhono te Atua i tāna pure. E aha te tumu? Faʻaorahia tōna hoa rahi, tōna metua tāne ʻo Taniera, mai roto mai i te pohe. E teie ʻōna e ʻoaʻoa nei, faʻatae nei i te pātireia i te parauraʻa ē, ʻia rahi tō ʻoutou hau. Terā hau e parauhia ra ʻō nei, la paix. E ʻere te hau o tā teie nei ao e pūpū nei ia tātou. Te hau o teie nei ao, la paix du monde. ʻAi, mea mā, te hau o teie nei ao, mea, ʻaita e hau i roto i teie nei ao, pauroa te mahana e fifi, tamaʻi noa, tamaʻi noa, e pohe te taʻata, mea peʻapeʻa. Terā hau e parauhia ra ʻō nei, terā ia hau nō ʻō mai i te Atua ra, terā ia hau tā tātou e nehenehe e fānaʻo i roto i te Atua, i roto ia Ietu Metia. Noa atu i te hepohepo o tō tātou oraraʻa, ʻia pārahi te Atua i roto ia tātou, tei roto tātou te hau o te Atua, tei roto tātou te maitaʻi o te Atua. Nō reira, faʻahiahia, i nā pō iho nei, ʻua haere atu vau e fārerei i te tahi metua vahine. 82 matahiti tōna. E tei roto ʻōna i te parau nō te ora e nō te pohe. Tē nā ʻō ra ʻōna iāʻu ē, ʻorometua, ʻua hau māmā, tei roto māmā te hau o te Atua. Tei roto ʻōna i te terōno o te Atua. Tei roto ʻōna, ʻua tuʻuhia ʻoia i niʻa i te terōno o te Atua. Tei roto hoʻi ʻōna i te pohe. Nā hea tātou e nehenehe e parau i terā hōhoʻa parau? Tē ʻite ra tātou i te pohe e haere mai. Teie māmā, nāna e ʻau mai iāʻu, nā ʻō mai teie māmā ē, ʻua hau māmā, tē tīaʻi noa ana māmā i te parau o te hopeʻaraʻa o tōna oraraʻa. Mai te ʻoutou i te ʻohipa o tei tupu iāʻu i te reira taime, pihaʻi iho i te raʻi o teie metua vahine, ʻua taʻi au. ʻUa taʻi au nō te aha? Nō terā faʻaroʻo tō teie māmā. Teie faʻaroʻo tā tātou i ʻite nei i roto ia Taniera. Noa atu ʻua taorohia Taniera i roto i te ʻāpoʻo o te rione, nō te pohe, ʻua haere mai te Atua e faʻaora iāna. E te parau ra terā māmā ē, fārerei ia tātou. Fārerei ia tātou, mai te peu noa atu. Mai te peu noa atu ē, e tupu te pohe i niʻa iāna. E haere māmā i roto i te hau. Teie ia hau i roto i te Atua, terā ia maitaʻi i roto i te Atua. E te ʻīrava 26, Taniera i te pene 6, ʻīrava 26, tē faʻatupu nei au i te parau, ē ʻia ruru taina ʻoutou e ʻati noa aʻe i teie nei pātireia. ʻAi, mea au roa terā parau. ʻIa ruru taina. E aha te auraʻa o terā parau ē te ruru taina? Faʻahope roa tā tātou taiʻoraʻa, tātara atu e vau. Tē faʻatupu nei au i te parau, ē ʻia ruru taina ʻoutou e ʻati noa aʻe i teie nei pātireia, ʻia mataʻu i te aro o te Atua o Taniera. Terā parau ruru taina, terā ia parau ē, la frayeur, hein? ʻIa ruru taina tātou i mua i terā Atua tō Taniera. Tōna auraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia mataʻu i te Atua tō Taniera. E aha te auraʻa o terā parau ē, te mataʻuraʻa i te Atua o Taniera? Mau taeaʻe, mau tuahine, terā parau ruru taina i mua i te Atua o Taniera, terā ia parau, e here ʻoe i terā Atua tō Taniera, e faʻaueraʻa teie nā te ariʻi i tōna pupu taʻata, ʻia haʻamori, ʻia fāriʻi, e ʻia mataʻu, e ʻia here te Atua o Taniera. E ʻere ānei te tahi pororaʻa ʻevaneria nehenehe roa teie, te ariʻi Etene, tei fāriʻi i te Atua o vai, o Taniera, terā ia Atua tā tātou e fāriʻi nei i teie mahana, e te faʻaueraʻa i teie pupu taʻata tōna, teie nei huiraʻatira tōna, ʻa haʻamori i terā Atua. E te reira te mea, mau taeaʻe, mau tuahine, tē au ia tātou ʻia pure nō teie mau feiā e faʻatere nei tō tātou fenua, tō tātou mau ʻoire. E te reira te, manaʻo nei vau, te reira te ʻōpuaraʻa faʻahiahia tē au ia rātou ʻia tuʻu i niʻa i tā rātou mau profession de foi, paʻi tā tātou e parau ra. ʻIa nehenehe terā mau taʻata ʻia arataʻi i te Atua ʻia vai ra, i terā Atua tō Taniera, ʻia fāriʻi i terā Atua, parau nehenehe roa teie, nō te mea, teie taʻata e ariʻi, e mana poritita atoʻa tōna, e mana poritita, mana faʻatere, teie ʻōna e faʻahepo nei, faʻaue nei, mea ʻoaʻoa roa. I roto i teie pure, i roto i teie pure tā te ariʻi e parau ra. Tē taiʻo ra vau i tā tātou ʻīrava 26. Tē faʻatupu nei au i te parau ʻia ruru taina e ʻati noa atu i tōʻu nei pātireia, ʻia mataʻu i te aro o te Atua o Taniera, ʻoia te Atua ora. Tē taʻa ra ia tātou te parau ra e toru manaʻo e vai ra i roto i teie pure, tā vai, tā te ariʻi. E tē faʻahiti ra te ariʻi nā mua roa, te Atua, te aha, e Atua ora tō Taniera. Parau mau, mau taeaʻe, mau tuahine. Tō tātou Atua, E ʻere te tahi Atua pohe, e ʻere nō te pohe, e pae Atua ora tō tātou. Te mea ïa tā Tariu e parau ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Terā Atua tō Taniera, e Atua ora. ʻO Ietu, ʻaita te pohe i tāpeʻa ia Ietu, ʻua tiʻa mai Ietu mai roto mai te pohe, nō te mea e Atua ora tō tātou. E terā Atua tā tātou e haʻamori nei i teie mahana, tē ora ra ʻoia i au i te parau a te Atua. Teie mahana, tē faʻahoʻi faʻahou ïa mai ra terā mau hīroʻa riʻi o te peu o te peu tahi tā te māʻohi ïa, haʻamoriraʻa i te tahi mau atua ʻē atu, mea mā, ʻua oti tō rātou parau, ʻaita e parau tō rātou. ʻEiaha tātou haere i roto i terā mau atua e haʻamori, terā mau atua ʻōfaʻi ʻītoro tā tātou e haʻamori ra, ʻaita. Te Atua tā tātou e haʻamori nei, ʻo vai? Terā Atua ora ʻo tei tiʻa mai, mai roto mai te pohe, e tē parau ra te ʻīrava, e Atua ora tō tātou. ʻOia te Atua ora nei, e ʻore roa e ʻāueue, e ʻore hoʻi tōna pātireia e mau, e tae noa, e tae roa hoʻi tōna mana hope, hope roa i teie nei ao. Tē taʻa ra ia tātou, terā parau e tōna mana hope roa i teie nei ao, tōna auraʻa, ʻaita e ʻōtiʻa i roto i te mana o tō tātou Atua. ʻAita e ʻōtiʻa i roto i tāna faʻatereraʻa, e te pātireia o te Atua, e pātireia mure ʻore tōna. Terā ïa taʻoto tā te ariʻi i ʻite. Terā ïa ʻōfaʻi ʻo tē matara mai, mai roto mai te tahi rima, ʻaita i ʻite-noa-hia mai ra, haere roa mai i niʻa i te manimani ʻāvae o teie nei tiʻi, pūrehu atu ra teie nei tiʻi i raro. Tōna auraʻa ʻua oro terā manimani ʻāvae, e parau ra, ʻua parau na tātou ē, te hopeʻaraʻa ïa o tō tātou ora, tātou teie ora nei i roto i te anotau hopeʻa. I muri mai i te manimani ʻāvae, ʻaita e ʻohipa faʻahou, te mea noa e toe ra, terā pātireia, e tē parau ra te ariʻi ē, ʻoia te mau i te pātireia mure ʻore. Mea faʻahiahia terā manaʻo, ā? E ʻaita atoʻa nei i roto i terā manaʻo ʻia māramarama tātou ē, ʻaita atoʻa nei te ariʻi e parau ra ē, terā Atua tō Taniera, e ʻere noa ïa terā Atua ora, terā atoʻa rā Atua poiete, nō te mea nāna i poiete i te mau mea atoʻa, e vai tōna pātireia e a muri noa atu, e pātireia mure ʻore tō terā Atua tō Taniera, e tō tātou Atua, e tōna auraʻa tē parau ra Tariu i niʻa i te mau taʻata, teie pātireia Metia Peretia e mau ʻōna i te hōʻē taime. Haʻamori tātou i terā Atua tō Taniera, nō te mea e vai tōna mana e a muri noa atu. Tōna auraʻa i roto i teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻitehia ra te parau o terā Atua poiete. Poiete, ʻoia tei poiete i te mau mea atoʻa. E haere tātou i roto i te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, tei iāna te tiʻa, e tei iāna te faʻaora. E aha te mea ʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nei, c'est lui qui délivre et qui sauve. E aha te auraʻa o terā parau? E Atua faʻaora tō Taniera. ʻUa faʻaora ʻōna ia tātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. Roma, i te pene 6, ʻīrava 23, ʻīrava mau roa ia tātou, ʻāreʻa te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe mure ʻore. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, nā te Atua o Taniera e faʻaora ia tātou i teie pohe mure ʻore. E toru ïa manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei. Tē ʻite ra tātou ē, tē parau ra te ariʻi ē, e Atua ora, e Atua poiete, e Atua faʻaora tō Taniera. E tē faʻahepo nei ʻōna i tōna huiraʻatira, tōna nūnaʻa, ʻia mataʻu, ʻia here, e ʻia haʻamori i te Atua o Taniera. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei? Te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei. I roto i te tau o Nepukaneta, ʻua fāriʻi atoʻa, ʻua fāriʻi atoʻa, ʻua ʻite atoʻa ʻo Nepukaneta ē, teie Atua tō Taniera, e Atua parau mau hoʻi. Te taʻa-ʻē-raʻa i roto ia Taniera e ʻo Tariu, tē parau ra ʻo Nepukaneta ē, te taʻa-ʻē-raʻa i roto ia Nepukaneta e ʻo Tariu, tē faʻaue ra ʻōna i tōna nūnaʻa nō Papuronia, ʻeiaha e parau faʻahou i te tahi parau ʻino, faʻaʻino i te Atua o Taniera. ʻIa hoʻi mai tātou i teie poʻipoʻi, tei mua faʻahou atu ā te manaʻo o Tariu i tō Nepukaneta. E tūraʻi ʻo Tariu i te taʻata, ʻia haʻamori i te Atua o Taniera. Terā te taʻa-ʻē-raʻa, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻIa taiʻo nei tātou i roto i te Taniera i te pene 3, ʻīrava 29. Tē parau ra Nepukaneta i tōna huiraʻatira e ora i Papuronia, ʻeiaha ʻoutou e faʻaʻino faʻahou i te Atua o Taniera. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, ʻo Tariu, tei mua faʻahou tāna parau, tāna parau poro. ʻEiaha noa, ʻeiaha ʻore e faʻaʻino i terā Atua tō vai, tō Taniera, ʻia haʻamori rā tōna auraʻa, ʻia fāriʻi i terā Atua tō Taniera. Mea pūai tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mea pūai te pure a teie taʻata i teie poʻipoʻi, teie ʻētene, ariʻi ʻētene, tē fāriuhia mai nā roto i te mana o te Vārua, ʻia fāriʻi i terā Atua tō vai, tō Taniera. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi. E tē faʻahiti ra ʻōna i roto i tāna pure, te faʻaʻīraʻa faʻaroʻo teie, tē faʻahepo ra ʻōna i teie nūnaʻa i roto i terā tāna e tono ra nō teie mau taʻata, i te pāpaʻiraʻa ē, e Atua ora, e Atua poiete, e te ʻīrava 27, tē parau ra te ʻīrava ē, tei iāna te tiʻa, tei iāna te faʻaora. Ei, terā parau ē, celui qui délivre, nāna e faʻaora. Mea nāfea ʻoia i te faʻaoraraʻa ia tātou? Nā roto i te pohe o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te reira te mea tē au ia tātou i haʻamāuruuru i te Atua i teie mahana. ʻOia tē tauturu mai ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻAita tātou e porotita ra, e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa. Terā hoʻi ia mau feiā e māʻiti i terā pupu taʻata, e taʻua noa mai hoʻi ia i terā tōna noa mau taʻata. Te Atua, rau noa atu tō tātou ʻū, rau noa atu tō tātou mau tiʻaraʻa, rau noa atu tō tātou mau huru. ʻUa here pauroa te Atua ia tātou. Terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻaita e party piriraʻa tā te Atua. ʻUa here ʻōna i te taʻata hara, i te taʻata hara ʻore. ʻUa here te Atua ia tātou. Nō reira ʻoe e parau e faʻaitoito ia tātou ē, porotita anaʻe nō te Atua. Porotita anaʻe i te ʻevaneria, haere anaʻe e poro i te ʻevaneria. Nō te mea, e ʻohipa maitaʻi teie e tīaʻi mai ra i mua ia tātou. Te mau porotita tā tātou e faʻaroʻo nei, te teitei mai, te pae hopeʻa ra, on va être déçu. Peʻapeʻa tātou māuiui, e riro tātou e faʻaʻino atu ē. ʻIa porotita tātou nō te Atua, auē hoʻi te faʻahiahia ʻoaʻoa. Te ʻohipa ia tā teie taʻata i rave, ʻaita atu ra ʻōna i porotita, e aha rā tāna ʻohipa i rave, ʻua porotita atu ra ʻōna nō te Atua, e ʻua faʻahepo i tōna pupu taʻata, ʻia haʻamori i te Atua, ʻo vai, ʻo Taniera. E tē parau faʻahou ra ia tātou i teie poʻipoʻi ē. Taniera, ʻo Nepukaneta, ʻua parau noa ʻōna i tōna nūnaʻa ē, ʻeiaha e faʻaʻino i terā Atua tō Taniera. E ʻo Tariu i teie poʻipoʻi, tē faʻahepo ra ʻōna i tōna nūnaʻa. E tē parau ra ʻōna ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻa haʻamori anaʻe i terā Atua tō Taniera. ʻAita ānei ʻoutou e hinaʻaro e haʻamori i terā Atua tō Taniera i teie mahana? Nō te mea nāna i faʻaora ia tātou i tā tātou mau hara. Nāna i faʻaora ia tātou i tō tātou mau pohe. Nāna i hōroʻa mai ia tātou i te ora mure ʻore. E faʻahope roa i tā tātou taiʻoraʻa. Tei iāna te tīaʻi, e tei iāna te faʻaora. Tei iāna te rave i te tāpaʻo, e te mea maerehia i niʻa i te raʻi, e niʻa atoʻa i te fenua nei, ʻo tei faʻaora iho nei ia Taniera i te pūai rahi o te riona. ʻIa parau anaʻe hia te parau nō te riona e tāpaʻo tōna. ʻIa parau anaʻe hia te parau nō te riona, e tē vai ra te faʻahōhoʻaraʻa, te parau nō te riona, te riona, e parau paʻi tātou ē, e mana tiaporo terā, e mana taʻa ʻē terā. E ʻua faʻaora mai te Atua ia Taniera i roto i terā mana tiaporo, terā mana hape, nō te arataʻiraʻa mai ia tātou i roto i terā mana māramarama tō te Atua, terā mana ora tō te Atua. Nō reira mau taeaʻe mau tuahine, te vāhi fifi i teie mahana. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Petero 1 i te pene 5. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Petero i te ʻīrava 8 ē, mai te riona ra e ʻuʻuru ra e haere ʻimi te pau iāna. Nā te riona e haere ʻimi, ā, teie mahana, ʻaita, nā te taʻata e haere mai i roto i te vaha o te riona, nā te taʻata e haere mai i roto i te hape. Nō reira tātou i teie mahana. ʻIa haere tātou i roto i, ʻia māʻiti tātou ʻo vai tā tātou e haʻamori. Haere i roto i te parau a te Atua, e vaiiho nāna e arataʻi ia tātou, mea peʻapeʻa. E ʻere atu ra paʻi ia nā te riona e haere mai, nā te taʻata roa ra e haere. Nā hea ʻōna e haere, nā roto i te tahi mau mea e auhia iāna, nā roto i te tahi mau faʻatianianiraʻa e auhia te taʻata i teie mahana. Te herepata mau ā terā, e rāmāraʻa terā nā te ʻenemi, ʻia topa tātou i roto i terā hape. Nō reira, hoʻi mai, hoʻi mai, ia tātou e pārahi, nō te mea ʻua upoʻotiʻa Ietu, ʻua faʻaora Ietu ia tātou. E te faʻahoperaʻa o teie ʻīrava nā tātou, i roto i te ʻīrava 28, tupu atu ra taua taʻata nei ʻo Taniera i te maitaʻi i te hau o Tariu, e te hau atoʻa o Turo i Peretia. Mau taeaʻe mau tuahine, te vāhi ʻoaʻoa i ʻō nei, la réussite de Daniel. ʻUa ʻite ʻoutou e aha te manuiaraʻa o Taniera, e ʻere noa paʻi ʻo Tariu, e teie mau taʻata nō Metai i fafariuhia mai, ʻo vai tei fafariu-atoʻa-hia mai? ʻO teie e parau tā tātou ʻo Turo i Peretia. Tōna auraʻa terā maitaʻi e ʻitehia ra i roto i te pātireia o Tariu i Metai, ʻUa haere roa atu i Peretia. ʻUa haere atoʻa i roto i te oraraʻa o Tariu. E ʻua au roa atoʻahia te oraraʻa o Taniera i Tariu. Tē taʻa ra ia tātou, influence paʻi i ʻitehia. Mai te peu e mau taeaʻe mau tuahine. Mai te peu tē vai ra, tē parau paʻi vau ē. ʻIa ʻati tātou i roto i te hōʻē taeaʻe, tuahine, hōʻē metua tāne. Mai te peu e ʻati maitaʻi tātou i roto ia rātou. Mai te peu e ʻitehia te hōʻē hōhoʻa maitaʻi, terā ʻatiraʻa tō tātou e haere roa i niʻa iho i te tamariʻi, haere roa i niʻa iho i te moʻotua, haere roa, e auhia tātou, e te mea ïa tā tātou i ʻite ra i teie mahana, terā paʻi huru maitaʻi o Taniera. ʻAita paʻi terā maitaʻi noa e vai noa i niʻa iho ia Tariu e ʻo Pereti e ʻo Metai, ʻua haere atoʻa rā terā maitaʻi i roto ia Turo e ʻo Peretia. Tano ai terā parau ē, ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Nō reira mau taeaʻe mau tuahine, ʻua oti ia tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei hepetoma, e ʻua tae atoʻa ia tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma, e tāʻu piʻiraʻa ia tātou, mau parau atoʻa e faʻahitihia, faʻaitoitohia nō tātou, ʻia paʻi riro noa te reira e manaʻo noa nō tātou. Terā ia parau, tā Ietu e parau e tariʻa tōna faʻaroʻo, ʻohipa, ʻa ora roa, i roto i te reira maitaʻi. Nō reira, e haʻamaitaʻi tātou i te Atua, nō te mau parau nehenehe tāna i vaiiho mai ia tātou i teie poʻipoʻi, i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E nōʻu iho nei, tae noa atu i tō tātou taumata tei ʻore e ʻāmui mai ia tātou, ʻaita e fifi i te reira, e tae noa atu te mau taureʻareʻa e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito. Nō reira, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, ʻoutou tei hōroʻa mai i tō ʻoutou taime i te roaraʻa o te hepetoma i te fāriʻiraʻa, i te faʻaroʻoraʻa mai tā tātou parau faʻaitoito. E te pene 6 ʻua oti ia tōna parau, e teie hepetoma i muri nei, haere i roto i te pene 7, e tē pure nei au nō rātou e rauti mai tā tātou faʻanahoraʻa nō teie hepetoma i muri nei, e haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia ʻoutou atoʻa, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, nō tāua te ʻĒtārētia nei, ʻia maitaʻi tāua i roto i te faʻaineineraʻa nō te tāpati e fātata mai nei, tā tātou e fātata nei i te tomo, e haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia tātou. Nō reira, hōʻē tāpati ʻāpī, e te reira tāpati ʻāpī, haʻafātata faʻahou ia tātou i roto i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. ʻIa aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. E ʻīrava 17, te pene 3, tē parau ra ē, ʻaore te Tamaiti a te taʻata e haere mai ʻia faʻahapa, ʻia ora rā te taʻata nā roto iāna. E te reira te manaʻo tā mātou e hinaʻaro ra e vaiiho nō ʻoutou pauroa i teie poʻipoʻi, teie mahana, ʻia maitaʻi tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma, hopeʻa hepetoma, ārai maitaʻi ia tātou, ʻia hoʻi te parau mua, ʻia te tahi mau fifi ʻia tupu, mai te peu e tē inu ra ʻoutou, pārahi noa atu i te fare, ʻaore rā ʻeiaha e inu, haʻaputu i te moni, haʻaputu i ʻoaʻoa i te oraraʻa ʻutuāfare, ā, maitaʻi ia te oraraʻa ʻutuāfare, terā mau mea riʻi vaiiho, e ʻere te mea maitaʻi nō tātou. Nō reira, terā, on vous aime les amis, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, pārahi anaʻe.